Waduh, waduh, waduh. Guys, hari ini kita kedatangan customer dari luar kota nih. Lebih tepatnya dari kota Jombang ya. Oh iya, katanya sih tahu elektromobil dari TikTok guys. Dan di sini bisa kita lihat ada iPhone 12 Pro Max yang backglassnya pecah. Kira-kira bisa dibenerin nggak ya di elektromobil? Bisa dong. Apa sih yang nggak bisa buat customer? Orang tinggal sat, kelar deh. Gini dong mah easy guys.